Bonjour à tous, aujourd'hui je vais vous enseigner le français. Si vous voulez étudier ou parler le français, venez. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom, hnub no kuv yuav los qhia phas xas Fab Laj rau nej tau paub yom. Yog leej twg nyiam thiab xom cai no los nkag los saib kuv qhov clip video no thiab. Thiab yog tias nej nyiam nej thaum sij hawm nej saib tag thov pab nias subscribe rau kuv thiab yom. Yog li no kuv yuav los qhia hais tias phab nyas xab nab muaj tsawg tus thiab xab lab no muaj tsawg tus phas xas Fab Laj yom. Phab nyas xab nab no muaj 26 tus, xab lab muaj rau tus xwb yom. Phab nyas xab nab no lawv hu ua koob xoj ntawm no yom. Yog li no peb mus saib ua ke. Yog li no kuv yuav los tawm suab cov phab nyas xab nab no rau nej tau mloog ua ntej tshaj plaws. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Tawm suab li no xwb yom. Tej zaum muaj tej tug nej twb kawm kawm los nej kuj ho paub lawm thiab yom. Yog li no kuv yuav mus hais cov xab lab phas xas Fab Laj seb muaj tsawg tus yom. Xab lab phas xas Fab Laj no muaj rau tus xwb na, nws txawv phas xas Askiv lawm yom. Nws muaj xws li no, phas xas Fab Laj no lawv hu ua, xab lab phas xas Fab Laj lawv hu ua voyelle no yom. Yog li no muaj rau tus xwb kuv yuav los hais xws li no: A, E, I, O, U, Y no yom. Muaj li no xwb yom. Yog li no toj pais kuv yuav los qhia txog cov lus nyob zoo sawv ntxov los yog tias nyob zoo tav su ntawd rau nej tau paub thiab yom. Nyob zoo sawv ntxov no lawv lus phas xas Fab Laj lawv hais tias bonjour, bonjour. Lo lus hais tias bonjour no siv tau tias nyob zoo sawv ntxov thiab txhua txhua lub sij hawm na, thaum sawv ntxov tsis nkuaj txog ntau tsaus ntuj yom. Ho nyob zoo tav su no lawv hais tias bon après-midi no, tiam sis mas qhov tus e thiab tus a no yog xab lab yom, koj xam maj hais tau sib toj hais tias bon après-midi, bon après-midi no yom, nyob zoo tav su no na. Ho yog nyob zoo tsaus ntuj ces lawv tias bonsoir no yom. Thiab lub sij hawm uas koj ntsib neeg koj yuav hais ib tug rau ib tug phub a vub xos los yog tias thaub kej uas koj tsis tau paub yom, koj yuav hais tias, yog tias nws yog ib tug neeg uas ua hauj lwm siab koj yuav hais tias bonjour monsieur no ces tias ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທ່ານຊາຍ no yom. Los yog tias ສະບາຍດີທ່ານຊາຍ no. Ho yog tias koj ntsib ib tug poj niam uas nws muaj txiv lawm no ces koj yuav tsum tau hais tias bonjour madame no. Koj hais tias bonjour madame no ces txhais tau tias ສະບາຍດີ madame no ces madame yog ib tug, txhais tau tias madame no yog ib tug neeg muaj txiv lawm na. Ho yog tias ntsib ib tug hluas nkauj xwb es tsis tau muaj txiv no ces koj hais tias bonjour mademoiselle no yom. Bonjour mademoiselle no ces nyob zoo, lawv tias nyob zoo yom, lawv hu tias nyob zoo hluas nkauj no yom, ntawm no npe ntawd no yom. Ho yog yus hais tias ສະບາຍດີນາງສາວ no. Merci no ces txhais tau tias ua tsaug no na, merci. Au revoir, à bientôt no txhais tau tias sib ntsib dua no yom. Muaj qhov mais ib yam xwb. À demain no ces txhais tau tias sib ntsib dua tag kis no na. À demain. Merci beaucoup no ces txhais tau tias ua tsaug ntau ntau no yom. Très bien no ces txhais tau tias zoo heev no. Enchanté no ces txhais tau tias zoo siab uas tau ntsib koj no yom. ຍິນດີທີ່ໄດ້ພົບກັບເຈົ້າ no. Enchanté de vous rencontrer no los yeej txhais tau ib yam thiab yom. ດີໃຈທີ່ໄດ້ພົບກັບເຈົ້າ no los yog tias ຍິນດີທີ່ໄດ້ພົບກັບເຈົ້າ no txhais ib yam nkaus qhov saud thiab yom. Excusez-moi, excusez-moi, thov txim no yom. Pardon, pardon, thov txim thiab yom. Los no los hais tau ib yam tab sis los tias excusez-moi no mas nws xub phaj dua na. Koj hais rau cov neeg uas koj tsis paub los yog cov neeg phub a vub xos, yog neeg thaub kej thiab yom. De rien, de rien txhais tau tias tsis ua cas. Ça ne fait rien, ça ne fait rien txhais tau ib yam nkaus thiab yom, tias tsis ua cas no. S'il vous plaît, s'il vous plaît no yog ກະລຸນາ no yom. Kuv Kuv tsuas qhia los tso tseg txij no xwb yom. Yog hais tias leej twg ho nyiam kuv daim clip video no los los thov pab kom like kom subscribe rau kuv thiab yom. Txawm tias kuv qhia qhov twg tsis yog no los thov ho sau ntawv rau hauv qab daim video no tuaj qhia rau kuv thiab yom. Tej zaum kuv kuj hais ntau ntau lo mus lawm, muaj tej lo kuj yuam kev kuj tsis raug li qhov uas phas xas Flaaj sau nyob rau hauv los thov zam txim thiab yom. Vim rau qhov kuv nyuam qhuav los qhia xwb no ces tej zaum kuv kuj hais tej lo yuam kev thiab yom. Yog li no thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, thov pab txhawb nqa kuv thiab na. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua lwm daim video.